Ababengi ya mwanchu muligerere bwegeta seni kia Ndizi TV chitariki ni 14 umutenyo kianda mwaka wechiri wibere na 2022 keroreri chikulia Jumatano nukegena kwane ngano genderete ko babuya gwikanende tumiranire ase mesa ya mangana maya chinsa 10 egera nkomanye asenchira yowenge mbiyamo nasibali magenderete gutubwatya na gutonyora gwetera asenchira yemitandao Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube na ende nabogo tweet @Ndizi TV osotonyora gwetera ase website ya www.ndizitv.or.ke osena bogotoma ekerangalikiao guchagaiga ase studio na mange na kwaleganire ase chinga kiechiga na gusabire obena inche wikomoelio ekiagera nkwira nande ase gekeke kerebosio egera nkumanye amange. Ncheni gongoro kwa Sara Nyarangi ontita nolia tokubwaterana komo asensemo yebimanyerero nigakoro kwa Joshua Auta keroto ko yachaka koro ase nyumba y'oborai ya State House imeye county ya Nairobi abwase omorai bwense Dr. William Ruto aikeranirie eira elialie telitskole igoro asegeti ya Kasarani imeye Nairobi abwasa tebete aliguchia koanchira ogotianigwa kwa banachebi na batano nomo bali omorai bwense omokoro Uhuru Kenyatta angete gotiania litskole rero eireyo yaikirana asensemo ya State House abwase omorai bwense aenekia omoroberioyo bono okoreka bosio bumbona chebi na omonene Justice